kirkakall on ema, sõduril on kodu külas oma neid. Milleks sõdur olema peab üldse tema, milleks ikka veel on tarvis, milleks ikka veel on tarvis, milleks ikka veel on tarvis sõdureid. Milleks siis, kui selle tagi läänest itta, vennas hauad palistavad Nõmme teid. Langenuid on küllalt juba laotud vitta, milleks siis on üldse tarvis, milleks siis on üldse tarvis, milleks siis on üldse tarvis sõdureid. Kuni sõjast veel on sooja relvarauad, kuni kusagil on üle üldse neid. Kuni värsked on need nimetute hauad, seni maa peal olema peab, seni maa peal olema peab, seni maa peal olema peab sõdureid. Näidake üks ema, kelle soov võiks olla sünnitada püssi alla sõjamees. Näidake üks ema, kelle soov võib olla seista pojast kangelase, seista pojast kangelase, seista pojast